Nge, kei ka min chu le, ka min ta chu le Mangkholam Gangte hin la. Film khat i tho di le, a boina ta le financial problem um na. Te jamang khanga kuna hi hung kichai hi ta va, tua hi a tha hung kipat hi va. Tua hi phatai kitha pat u ngai hi ka ti so. I Kuki film industry khantouna dinga chu senior jong kidoh ngai, junior jong kidoh ngai. Film company gei gei chu kei chun li le nga ka toh tai ana. Ema chu ka toh masat pen vang chu James Gangte chunga ka toh hi a. Ama film a ka kipat masat pen hi a. Actor na hi nom jong le, kineppi in nampi na ngailutna le actor a jong lut thei hi. Kho poi. Eva chu kivahna thei nai poi, eiho chu, eva chu. Eva chu eiho mama in tu khanga i semdoh lou le, hon an semdoh ding ham na. Actor khat in cigarette a chep le, a si jeng chu. Suhminset sanga suhminthao di hi kigong le na eiho kisunga. Tuni chan gei a, eimi society sunga hi, koima hi, a kisuhminthao um lou lai chu. A kisuhmin sengin, a kisuhmin sengin. Chi ka pona chu. Lungset tah in, nahon jong ka nam lamkai ho, nahon jong chi Kuki film industry hi. Pona uvin lang mi sanga acting thiam jo hi tauve tu khanga hi. Masanga jong na thiam ve, deh jamang khanga jong thiam ve, koi khanga jong thiam, tu chan gei a hi thiam nalai ve chi hi. Lungset tah in nam lamkai ho gel uvin lang Kuki film industry hi lungset tah in, pona na nei tah in, ei support uvin ti ka sei nom e.